Muy buenas noches. Hoy es 5 de agosto, una vez más. Acá nosotros del segmento que hemos creado aquí, Kuna Yala en Contexto, una vez más quiere saludar esta noche para una vez más traerles un tema que en esta oportunidad que ha sido muy, muy, muy importante para nuestras comunidades, el tomar una responsabilidad como es el tema de la Semana de la Cultura. En la noche de hoy, nosotros vamos a concentrar sobre el tema. Pero antes de entrar, por supuesto, nosotros queremos saludar y también, pues, informarle que nosotros durante las dos últimas semanas, nosotros hemos estado ocupados en algunas cosas, después de haber participado en el Congreso de la Cultura celebrado en la comunidad de Achudup, donde, pues, tenemos, por cierto, muchas informaciones relacionadas con el encuentro, el segundo encuentro del Congreso de la Cultura, como le hemos dicho, es la segunda que se celebró en la comunidad de Achudup. Así que dentro de este tema nosotros vamos a destacar sobre todo el tema de la Semana de la Cultura, pero ahora no solamente estamos limitando a la Semana de la Cultura, porque ya se está hablando el mes de la cultura kuna. O sea, el mes de agosto definitivamente ya hace algunos años se ha convertido como el mes de la cultura kuna. Así que vamos a concentrarnos en este tema. Emigwanakan we mutiki dokusnue todaise, midik anmar ituedir bogusto, ¿no es así? Le anmar wegine barbemagala surmaina sulichun todaise, ibigala wesiki magodar arbait pai nikatpal imbawalgalista tahi. Entonces, naskua, anmar kuna yargigunai Achudubuginsun todaise. Anmar wisto Achudubu nekueburgine, onmaketuman namakaledi gunaina daisa. Irbogusa webirgagat gunaina taisa. Emide napisid, onmaketuman namakaled kuowedi, Mansuku nekueburgine amba guowed. Apini iturwen kaka nergwaginsun todaisa. Disikudi abali anmar wegine bemargala ituedirbosale, sunmachursun doa, ituedirwa nues nadergebe taisa, anmar de nonigwa, wegi nonidibele imbagwenale, imar baigan sae nibar dai, disikudi anmar bemargala wesega igar sokuendina bardochursun todaisa. Dikudi gwanakani emi mutik bemar anmar itobukuadi, sogedi anmar emi sunmakodo, wegini naidi, weni sogedi, anmar daed ogan noged purba, ogan noged eni itolesun todaisa, anmar agine sunmakoed. Bia daniki, ibigela sogedi we birgambegi kakababakusa, igar megisadi, wegine anmar sogedi birga irbali, wegi sunmai danigwa daisa. Dikudi aba anmar wistogodo. Dikudina, asiki, aunque anmar wispali taisa, anmar wegi sunmakardibele, anmar kusku soibogwa, anmar gaya eboge taisa, anmar dule gayagat, anmar kwenatkan sogedpa, anmar kuna dule sogedi, sogedpa anmar subukua guega, auki gwenatkana, anmar gaya sunmai sunmaladi, nabir itomar mogaga, ibigala, we imar gunai, kuna yargi imar guedi, unni anmar dule margarbi, anmar owisosisuli taisa. Kuable sogedi, Panamá dorgan, nabir anmar itomogoedi, ene kambardibele, sumogagala taisa. Anmar wegine bemargala aga wese sunmai nonida. Dechikudi, anmar onochurnodo, anmar igi bemargala emi mutiki, anmar ilemasa daisa. Ilemasatpali, anmar abali bemargala sunmachurnoed taisa. Dechikudi gwanakan dokusnued, anmar wegine onodegala, na bemargala onodegasun todaisa. Ajá, dekudina wegisun doa, abga onodidugale, anmar gwanakan sogedi bemargala soibidua, we emi kigni ibatar naidi dakargua, sogedi Anmar wistok gunayar gwable sogedi, yola birga dula bakke soged gakkambegi, gakkabogusa, dad olokindi bibilele burgwisa dakardo. Emi guna ichundo daisa. Dekudi anmal abur, bemargala sogedi abali sunmai bibardo daisa, wisikwas gibinsalegegardundoa, sikwas gibinsalegega daisa. Emidega anmala wisto, olokindi bibilele sogedi nanasadi, yer gangwen nanasmo sogudina, burbule anmar gisunmaked we nei daisad barsundoa, bila soged nosad aukine, a ibagangine, a anmar saila dummad gunayargi nei daimaidkine daisa. Desukudi dad sogedi gwenadgan baigan, sapin dummagan baigan, nekwa burakelakar sogedi na igar amismala, we bila sogedi ononanai anmargala babgan gudbitosusi daisa, we ibagan naidkinsundo. Desukudi gwenakan, we anmar soged gibinsanmo simosundo emi, gini we atargine, soged birga dula bakke sogedi gakkambe, gakkabogusa, we bad burgwisadkinsundoa, e burgwisad e iba anmaren we daisi. Dekudi we anmar soisundo gwenakan, emi bur gwenakan, ailidorgana, na enekwe burgine, anmar wisbal itaisa, we boni naidki anmar birga boguchunno etaisa, we ibagana nue soged dailesuli. Anmar emisgogwamba, we ibagansega amba boni dainanaid. Anmar nekwe burmara amba bukkidara, sogedi amba wisikwas imarimai bukwad. Doidar soged tanadana gubuisuli, wedi magitolegedbardo daisa. Aukine sogedi baid birgased ibe ya soged wis nei bur nugusd ibele, adian ebinsagua, anmar gannarsega, we babgangala, dadgangala, anmar dummagan nanasmaladgana, anmar na iba dakbukwa gudoergebe daisa. We nuedkinie, na gwenadganie, bemargala we soisundo, gwenadgan bur ailigandi dorgan na sogedi we iba enekine bur daibui damogachundo itasa. We ibagangin daisa. Sikudina gwenakan dokus nued, we anmar na bemargala gannar soisidkinsundo daisa. Bitomar gwedi wesegwer. Aha. Emiskindi. Anmar emi bur bemargala sunmakobed sogedi dakargua, anmar ibagan sogedi nasisasundo birgambe gakkababakusto daisa. Wai soge 18. Digir nekwe burgine sogedi igar amilestoa, igar amilesto digir nekwe burgi. Gwibloni gwichid ibdurgwen gunai onmaked dummanamakkaled sogedi babgan sailagana a ibagangine nei daibuidoa. Anmar birgambe gakkababakusa daisa. Degin igwale soilesurdo birgambe gakkabagusa geb anmarge we margine sunmakkargi nei daibukwachundoa. An dula sogedi, sogedbali bar babgan igar sedanikkid. Soged anmar bar soged doidar ba nanabuisuli. Anmar aidede, anmar nologude. An mimmigan burrigana sogedi baligua odur dailenasuli. Neguyagine anmar baba, nana, dada, gwable gudimalada bibisalegwale bar anmar mimmigan emis gwalulemalas anmar odur dainanasurdo dakargua imarginsundo ebiskedke. Ebised andi soged. Gwen gwenakan soge ebisked daisa. Aha. We wai soged numeración kuna, contar en kuna daisa. A dake we da ibigala we sunmailenai da ibagangi daisa we digir nekwe burgine babgan sunmainaiguega. An mimmigana bar we sogedi ebichuri itusa. Dulegayaba imar ebisted ibele imaisuri itusa. Wakache bur natai daisa. Wakache. Uno, dos, tres. Wakatina boni gwennisuli soido. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, 10. Nade adi itusa. Emiskindi. Anmar soidibele be anga anmar gayabali ebisie, eye Unilagua, barwen, berdo, ase bergusmosundo, daisa. Anmar yer we bonini ye babgan aibagangine, sunmakke anmar itobardo, daisa. Adakke wen agala kebesaila sogeda, kebesaila we resolución ye sogedi, odmakke tumma namakale digirnekko burgi ono nagua, nagustoa, nagu nonido, resolución número 1. Daisa. Dakkargu dummagan aibagangi mado, Heriberto González, nia dubginedi. Héctor Smith, ogob sukungined. Benjamín López, man sukungined. Esikkuigala aibagangi gunado Maximiliano Igoyoy Quiler Ferrer. Emide Heriberto, Héctor Smith, Benjamín López mala, anmar idusnado. Kuen we birga dummagan burgisnana daisa. Heriberto, we birga nanmo, tumma Héctor Smith, adi emichane, anmar idu nanmo, Benjamín López man sukundina, adi bato undargusto daisa. Birgambe kakagu ilegustiba nebin saed, dummat urgusada kasundo daisa. Kebesikkuide Maximiliano Igoyoy Quiler Ferrer. Aibagangine igala amilesto daisa. Ambe isoged anmar boninikka andulad aibukuadpali we igar amileardo. Desikudi nekkue burmarsega korlearsundo, nekkue burmarse. Ibigala we arbalegedi, we nekkue burmar dakkegalad, nekkue burmar ogannogegalad, nekkue burmar sogedi amar suegalad, tulebaigansundo, nekkue burmar. Anmarna bemargala soidaniki daisa, we resolución, onmakke tumma sunmakaletkine, onmakke tumma namakaletkine. Noe sok nostibele, we dulebargangachurge, we saila dummagangachurge, nekkue burmar gadie. Wedi mado, ito, resolución, desikudi nekkue burmar ba daergebdo, nekkue burmar a odulogergebdo, we resolución. Desikudina we resolución maichundo, anmar we bie daisa, inna ye bie, we inna sokuen megisadi, dakkargua, we anmar ebisked ogannogoye, anmar mimigangarien. Megisadi, nekkue burmar gato. Emiskindi tua nekkue burbali. Nekkue bur sogedi tula. Tula bukua. Machargan bukua. Omegan bukua. Masmala bukua. Yagana bukua. Guable. Emi gualulego, emi gualulenaid. Dule serren maiche. We anmar nekkue burma, we nekkue bura, daisa. Desikudina unnilagua saila garbisurmodo. Argar mar garbisurmodo, o galu akuesimala garbisurdo. Guable nekkue burmar, we ega urmailenai guardo, digir nekkue burgi, onmakke tumma namakalet. Soisado, anmala sogedi nekkue burmar andula, anmar soged odurdainainai, anmarna guoye, ebisked kinie. Adi sunmailesto. Desikudina agala, sunmailenonisundo, Semana de la Numeración Kuna. Bitosa. Itoedkine, we ebiskedki sunmailenai gued eb burba daken soge. We obi Abya Yala digir nekkue burgi megisto, we anmargi sunmakarisundo daisa. Dekudi nekkue burmala, we deakalad imaina wilupindo daisa. Deginiguale, anmar daisado, eye nue suchurmado Abya Yala. Bitos. Birga moskua, anmar 2003 ki gunai, 2004 gine, mai, ginigi guoye, imakedi, kebe notkua suli, nue sulechurdo, ki binsalechurdo. Deginiguale, birgamar wisna apito, wisnodago, emiskindi ge dailenonisundoa, pia durgusa, we resolución. Bitosa. Bur gwendina sogeduni ebisketpakatpie daisa. Noviembre gine adina nonisundo resolución número 2. Resolución número 2 sogedi adi sasardimula dubgine onmakke tummat sunmakalet kunai inani ibambe gakabagine, ala abirgaginsundo daisa 2003, igar meinonido, degirdina Gigni itoed irbagine, Anmar itoed irgwena, wegine, surmainai guer gebdakegni. Mituso. Desuku nonisundo, itoed irgwen Anmardaed oganoged. Anmardaed sogedi gis odaloged. Na, dekudi wedi sasardi muladumnek wobirgi gusbituso. Aibagangine, mado, sailadummadka maid, Gilberto Arias. Gilberto naidi gigni Arias, ke mamodo, adi Gilberto Arias, mandi ubgiganduginedi. Ke nonimosundo Armodio Vivar, Armodio ustubginedi. Sailadummagan maid aibaganginsundo. Geb Ospino Pérez, adina yansib diwarginedi tummad. Desukudina esikwi mado aibagangi Enrique Arias. Wemala kuburba mesisato resolución número 2. We Anmarnekweburmala gigni mostibele, gigni itoed irbagine, weiba dula nego dulamala nego odulobukwa, ibmar durdailenai, sogedi ibmar agalakar oganoged Anmar nikad odulolenai guer gebie soilenonido. Desukudi nekweburmarga urmailenado. Emiskindi nekweburmar igar amiod akensogia, galumar buinanaed, dulemar dana dana nekweburmargi buimar mogad. O surdibele mimigan galu, soged durdaked galu sim mogadpo, igar amilego, we igar megisto, we resolución soibogadginsundo daisa. Desukudi wenakan, bemar Anmar itobukwachundo daisa, we Anmarnekweburmala, we ibmar susurdibele, Anmar weobi, soged UNILAGua nabir sunmakke Anmar guodo. Bito sunmaibukwa, dake emi Anmar dad olokindibilele iba daibukwa. Anmargi sunmainado dad tokus. Ibmar arbas nato, bitosa. Unni Anmar ollogwa, wegi burba ollogwa, nollogwa, sunmaisidibele, Anmar bennegirdo. Bitosa, Anmar binsagi sunmaibuido. Dad abesad, dad ulusad, sogedi, we Anmar daed, mer burgwegala. Ansunmakked, mele yokudegala. Problemakara, aniar sogedi, mer anibe kullenai guegala. Dula ansorba dakkoe, dula ansorba igen gusgusmoga. Kue, we binsasa, we babgan Anmar idu, we ulusa. Desukudina yedailegodole UNILA eibagangine Anmargi sunmaisi. Degini wele nekweburgindina bar Anmar imaibusurdo. Dad olokindibibilele, olonibigiña, nelekandule inanagiña, ibagan yabiligiña, sapindumagan ulusnanaedi, Anmar imaibusurir, imaibusurir. Desukudi we mutiki, wenadkan bemar Anmar itobukwad sorba bemar Anmar itogoedi, abelesundo, emidega achudub nekweburgi obinolesad resolución. Bitos, o gannar nekweburmarse gorlenado, Anmar oganoged pur abelegid. Merle doidar Anmar mimigan galugarbi uye. Bitos, mimigan galugindiba turgusnamogad. Birge irbalibato. Megnanaed igarmar igi, sogedi we nigine, we ibu imailegua. Daisa. Emiskindi wisboni nikadbali, aokine mimigan galumar atibu sokudina, nek dulagwar gwen itolesurdo. Anmar birge irba daidanigu nei dulagwar dadoa, sogedi we nigi. Gigni isundoa, Anmar we itoged irgwen, Anmar daed oganoged burba, Anmarga nasisachundo, babgan, we birgambe, gakababgusa, Anmarga igar usachundo, daisa. Desukudina saila, argar, galumar nekweburba bukwa nekwe adulabo gakabakebak, Anmar buimalad sogedi, Anmar abelegodo, sued. Bitos. Onmake tumma namakaled engochad. Sogedi gannar gornado, nekweburmarse. Nekweburmarse gorled tibe eidumalad bukwa nabir. Sailagan gudi, argarmar gudi, sapindumagan gudi. Desukudina, we anmaladi na sumalar gebie sogedpa. Anmaladi sogedi na oganobukwa na imaimalar gebie. Anmaladi mimigan odurdainai guer gebie. Anmarga soilenado. Desukudina nan, baba, Negu yagine, ogan non amogar gebdo. Odur daile nair gebdo, anmar mimmigan. Ar ebisked kisesundu. Anmar ebiskedi, anmar mimmigan bar ebischulit tulegayaba. Anmar ebistedado wakayaba. Unnilagua sog atarsega o atarsean ebistibe belagua. Berdo, sorba an akuitodo iba, ibud anibadi. O, anmar daibudo. Daisa, anmar neko irban anabukuad. Desukudi an mimmigan burrigana sogedi pia ebiase imar bainatibele, ei oisogale, uno, madu uno. Anmar bato mimmigan Dios gorboido. We anmarga soido. Negu yagine anmala mimmigan odur dainasurdo. Anmar mimmigana sogedi gi pabgan anmarga mete naed eburba anmar gi arbanasurie. Bitus, desukudi we sikuas na bemarga lagwenadgan imaisisundo bitogua. Aha. Emi sikuas anmar gwenadgan sogedi anmar itobu imalad wakayasiki wis anmar obirbalued, widi gwenadgan anmar itobu sokudina, anmar wis odolo mai, odolo mai sae garbasundo ya. Ajá. Bien, el tema de hoy que nosotros estamos desarrollando es el por qué hace 18 años el Congreso de la Cultura establece primero lo que es la Semana de la Numeración Kuna. En primera instancia, después de evaluar o señalar algunos casos muy concretos en nuestras comunidades, se estaba dando cuenta que en la nueva generación ya no está contando en su idioma. ¿Ve? Nuestra niñez tiene facilidad para contar en español únicamente, pero ya no cuenta en kuna. Así que cuando va a pedir algo, o en este caso pan, ellos van con el español. Uno. Pero nunca va a pedir, hasta ahora hay mucho, por ejemplo, hace 2 semanas estuvimos en la comunidad de Mulado, ¿ve? Estando yo en una tienda de la comunidad, llegaron dos niños, ya, definitivamente, pidiendo dos en español. Entonces yo generalmente, cuando veo esto, yo le digo, "Suli, pesoge madu warbo anga udaye." Yo le voy diciendo a los niños, y los niños se quedan así, ¿eh? Y eso nos demuestra que desde el hogar nosotros no estamos contribuyendo como padres y madres de familia de enseñar a nuestros niños en la forma de contar en kuna. Y sabemos que en kuna tiene una diversidad para contar de acuerdo al objeto y a las formas. Por eso tenemos varios clasificadores que debe ser usado adecuadamente. Pero ahora también nuestra generación ya no sabe cuál clasificador usar en el momento en que quiera contar algún objeto redondo, alargado, ¿ve? Es el problema que estaban evaluando en este momento en la comunidad de Diguir, el Congreso de la Cultura, lo que lleva a establecer la resolución número 1 de la comunidad de Diguir para hacer llamado a nuestra población de que tenemos que esforzarnos de enseñar a nuestras generaciones sobre las diferentes formas de contar. No obstante, el Congreso General Kuna en Sasardi Mulado, en ese mismo año, en el 2003, consideró que no solamente el tema de la numeración es la que tenemos que reforzar, sino un todo, otros temas, otros aspectos. Por ello, entonces el Congreso de la General, en este caso político-administrativo, decide establecer ya la Semana de la Cultura Kuna, que cada año, en las 3 semanas de agosto, se celebren en nuestras comunidades. Y estas resoluciones, como cualquier otra resolución comarcal, está dirigida a nuestras comunidades. Es decir, las comunidades tienen la responsabilidad y está llamado a cumplir las resoluciones que se emanan durante los congresos generales, ya sea el Congreso de la Cultura o el Congreso General Político Administrativo. Entonces, en noviembre, cuando se reunió en el 2003 en Sasardi Muladu, se establece la resolución número 2, ¿no? Para esa época estaba el sail adunmad Gilberto Varias, estaba Harmodio Vivar y Ospino Pérez. Los dos últimos, digo, los dos primeros, en este caso Gilberto y Harmodio, ya no están, mientras que Ospino Pérez todavía vive en Ñansib Diwar. Así que para esa época también estaba Enrique Arias como secretario. Mientras que en el Congreso de la Cultura, celebrado en Digir, para esa fecha, cuando se emitió la resolución, fue firmada por Heriberto González, Héctor Smith y Benjamín López, y como secretario estaba don Maximiliano Igoyoiquiler Ferrer. Esta es una gran responsabilidad que se le había delegado a nuestras comunidades para que asuman esa tarea de seguir trabajando con nuestra niñez, sobre todo, y la población general sobre diferentes temas culturales que necesita reforzar, preservar, pero en los primeros años, como le decía, ha sido un poquito difícil de asumir. El primer año no hubo mucha bulla, pero luego de un par de años después, las escuelas, o sea, los colegios, las que fueron asumiendo esa tarea de organizar y establecer en su programación anual la Semana de la Cultura durante el mes de agosto. Es allí, durante los últimos años, ya llevamos 18 años de haberse establecido esta resolución, y entonces cada año iba cobrando mayor atención de la población, de las escuelas. Incluso esto ha llegado a las ciudades de Panamá, lo que es importante, pues. Ahora, durante el Congreso General de la Cultura celebrado en la comunidad de Achubu recientemente, se emitió la resolución número 1, donde se hace nuevamente un llamado a nuestras comunidades, teniendo presente los dos últimos años, los colegios no están funcionando, o están cerradas los colegios en la comarca de Kuna Yala. Así que no hay actividades de parte de las escuelas. Es así donde el Congreso de la Cultura llama a las comunidades nuestras que ellos deben asumir la responsabilidad de organizar de alguna manera y establecer programaciones durante no solamente una semana, porque incluso las escuelas lo programan a partir de esta semana que estamos hasta el final del mes. Por eso ya no se habla en los últimos años como la Semana de la Cultura, sino ya se habla el mes de la cultura Kuna Dule. Así que es importante tenerlo presente y nosotros, el Congreso de la Cultura, sobre todo en su última sesión, entonces reitera el llamado para que nuestras comunidades puedan asumir ahora lo que siempre ha correspondido. En las resoluciones establece que se tiene que coordinar con las escuelas o las instituciones públicas y privadas u organizaciones, por ejemplo, Kamuburwi, deportivas, entre otras, para que podamos contribuir a seguir desarrollando diferentes actividades que nos lleve a crear mayor conciencia y, por supuesto, seguir aprendiendo dentro de la cultura Kuna Dule. Pues estas son normas, digo, que también están recogidos en las normas, mejor dicho, lo que nosotros hemos estado diciendo, pues. Wedi, wesebarsundo daisa, deginiwale, anmal agala, we onmaketunbanamakaledi, we soy nagudo, kor nagudo daisa, bitusa, we anmar nekwa burmala, Anmar mimmigangarbi uisa dakenie babgan soido, bitosa. Anmar mimmigangarbi anmar uisaigo. We nekkueburmar anmar imainae wilupinie, we sunmaileardo, we birgamarnada pichundo daisa. We yer sunmailesto, onmaketumar namakalet sogedi gunagu daisa. Dekudi we sikuas na bemargala soinasundo bitogua. Ajá. Bueno, wegi dakue wisigu anmarga gwenakan narmasmalad anmar ba napi sabaligasundo bitosa. Wegi soge, saludos, Melbaria, gwen soge nuegambi. Acá el profesor Simón Herrera García dice: "Importante fortalecer la forma de cómo contamos en cuna. Eso se está perdiendo". Definitivamente, mi estimado, nosotros ya en los últimos años nos estamos dando cuenta que nuestra generación de ahora, el presente, nuestra niñez, ve, no sabe contar en cuna. Así que yo creo que la gran responsabilidad tienen nosotros, los padres y madres, todos los abuelos en una casa tienen la gran responsabilidad de que nuestros niños que están naciendo ahora, en los últimos años, oye, tengan estos conocimientos, porque el conocimiento aún, por lo menos en muchos hogares, están, pero no estamos compartiendo ya con nuestra nueva generación. Y el contar en cuna es rico, es diverso. ¿Me explico? Si hablamos de clasificadores, o sea, es muy, muy, muy bonito manejar esas, yo llamo tonalidades a la hora de contar. Por ejemplo, algo plano, algo redondo, algo alargado u otros objetos que solamente tienen exclusividad. Por ejemplo, yo para contar pescado, ¿cómo voy a contar? ¿Cómo se cuenta un pescado? Un pescado, en este caso, el español dice nada más, pero en cuna, ¿cómo le decimos? ¿Ah? Uawargüena. Puede ser uawargüen, pero ya depende el tamaño, ya sea también por la forma que a veces está, ¿no? Pero los más chiquitos, pescados, ukagüen, ukabo, ukaba, ukabake, ukatar, nada de eso, ¿ve? Que ba uki deopa, wargüen, warbo, warba, kuagüen, kuabo, kuabo. Wemar anmar yer oburbagu, bitosa. Imar matagüena, anga seda wargüen. Anmar daidanigudo. Desukudina, anmar nekkueburmara sogedi, we binsaergebdo, esailagan bukuad, esapindumagan bukuad, mimmigan odurdaimalad buimar mogad, nekkueburgin, nekkuebur mimmigumar mogadki, que ba ukine sapindumag kalumar durgu bukuadi, we igar amiergebdo. Bitos. Anmar mimmigana sogedi, yedailegodole bitos, anmar mimmigana gunayargine, we deobi, we imar, we ebisleged durdaisuli. Bitos. Wegindi magitolesado, burbule magitole, burbule, bakaye obicho bukua bitolesuna. Teginiwale bukidara, anmarna neguyagine, mimmigangala, wisunmai bukua, nabi sunmake, amba wegi gwalulestibe, sunna, sunma bukua, bukidar buinanado. Imbagüenale, anmar burbule, wakayaba mimmigangana sunmai buinana etaisa. Dekudi wedina, ibigala, bia nao, bia aibirido, televisión gatibele wakayabalo. Radio no gatibe wakayabalo. Celular dadibe wakayabalo. Kuablido. Desukudina, urege obino dailesudo. Kuna yargindina, anmar kuable, dulebi, bien, aibitibe, dule gayabalo. Dule, deginigwale, anmar sogedpali, na odurdainana surdo, anmar mimmigan, an dula, an wagan surdo, daisa. Desukudina we itoed, we ninaid, ki ninaidi, wenadkan anmar nekkuebur, nekkuadulabo, wakabakeba, guedi, abeledo, sogedi, an dula, na odurdaked. Desukudi nekkueburmala, we igar amiergebdo. Ibigala anmar buba uchuna soibida etaisa, onmaketuma namakala dikusi, we dakosursi. Wedi an guskuan soidido, bitosa. Binsar sunagale, unil onmaketuma namakale dule we ewar ba agibe binsasi. Nabi, sailadumagan ewar bagua. De? Onmaketuma sunmakale di ikusi, sunmakale ikusi, uni dule ewar ba agibe anmar binsasi. Pelagua. Onmaketumagan anmar soidibe, anmar nekkuadulabo, wakabakebak, anmar a obarnai. Anmala sogod, anmar ikubuye. Anmar ikubukua. Emisgindi anmar galudunmagana sogedi, wedina galu soged, soged yarganbag wisgwedido, ogannogedido. Abogwa igar amiletibe nekko burmala burbule anmar ogannogodo. Bitos. Emisgindina an nekko burgi an durgosisuli. Unin abitosid, dule warbagwado anga ogannoged. Bitos, dule warbagwado an sedaged, anga ogannoged. Alan saila nido, wisargaran gudi, sapindunmagan gudi, inaduled gudi, sogedi dador igar sokon widik gudi, degin igwale adina anega igar aminasurdo. Desgudi we, gwenadgan anmar we itogen naidgine, we ni naidginsundo, gi ni sogedi, desgudi anmarga binnichundoa, sogedi we anmar daed ogannoged niga guston. Bitos. Desgudi anmar gwabledo daisa, anmar durgwergerdo. Emigindi Panamagine, we Panamagine, degibalid daisa, emisgogwa we ibagan napitina, we ibagangine, sogedi Panamá dulad amogad. Anmar gwenadgan wegi anmar bukwachundo Panamá dorgan bukwadi galumar akal akal buimad durgusd amogad. Emidega bonin a sokgudina, wegindina wisigwa bad wegi bad nakgule buinanaidi, eye, deggudige inmar salego bitolesusundo daisa. Degin igwale, ardi obserbalindo, anmarna neguyagine, anmar wisigwa danargine, na we iba ega igar ami bukwa gutibele, Diob anmar obelotibele, nuedgin oan ebinsado daisa. Sigudi we napi bemargala wegi sokwersundo, bitomarbargwa, wedi wesewargwa. Ajá. Bien, entonces vamos a continuar, pero las tres resoluciones que actualmente existen sobre el tema de la Semana de la Cultura, la resolución 1 de digir de 2003 y la resolución número 2 de Sasardi Muladu del 2003, ambas del mismo año, que redefine en este caso el tema de la Semana de la Cultura para el mes de agosto, pues. Así que ahora, recientemente, el Congreso de la Cultura, pues, una vez más emitió una resolución, la resolución número 1, a fin de hacer nuevamente llamado a nuestras comunidades. Así que por lo que nosotros también nos unimos a nuestro organismo máximo cultural a llamar a nuestros sailagan, a nuestros dirigentes de las comunidades, que organicemos actividades donde estemos enseñando a nuestros niños de muchas cosas, entre estos, el contar en el idioma cuna. ¿Ve? Yo opino, yo estoy viendo que no es tan necesario que necesite plata para organizar una actividad en nuestras comunidades. ¿Ve? Podemos organizar cualquier actividad con los niños. Y los maestros son muy expertos sobre estos temas para cómo enseñar a los niños, pero en la comunidad, no tanto en aulas de clase, que es otra cosa también, ¿no? Así que de eso nosotros es importante tomar o tenerlo presente. Ahora, la resolución o las resoluciones ahora es reforzada por parte de la Ley Fundamental Igar Dunmad Wala y el Estatuto Comarcal. En la Ley Fundamental establece en su artículo 43, por ejemplo, la cultura cuna está constituida por el sistema integrado y coherente de valores, instituciones, historia, lengua, costumbres, tradiciones y espiritualidad propia que conforman el fundamento de la identidad del pueblo cuna y que se manifiestan a través de su filosofía, arte y sistema sociopolítico creado y desarrollado por el cuna dule a través de los siglos. We Igar Dunmad Walagi soimado itosa. Biti anmargala egwa. Anmar cuna dule gwedgi egwa itosa. Bitos. Anmar daeto, Anmar burba soged itosa. Anmargala babgan igar sedanikid. Galumar sedanikid. Babgan danikide igar. Anmar gwabin sunmaked. Anda malad. Be? Aukine an babse goled, an nikad wargwen, an nikad babse goled, nanse goled. We gwable obuluti ibele. We an burbado, Anmar burbado, kuna dule an gumaladkid. Bitos. Desukudi we bigñesido, auki akalakar imar Anmar imai si bugwadsun, imar akalakar imai bugwadsun. Morgi bigñesi, morgi durgusi. Keb aukine imar akalakar Anmar samargi, inagi durgusi. Ur sobedki durgusi. Bitosa. Angabdakedki durgusi. Gwabledo, igar mad. We Anmar burbado, Anmar kuna dule, Anmar guedki. Anmarga sogar mado. Ibiga Anmarga Diob soinai. Dakargua we Anmala, Anmar burba sokudi, Anmar gwage sokudina, Anmar oganoged abelei. Mer oburgwed abelei. We onmaked tumad, igar tumad walagi mado. Gwablena Anmar soisamardo ne gwadulabo gakabakeba. Auki, artículo 50 gine soimabardo ley fundamental. Los sitios o lugares, objetos sagrados, arqueológicos, documentos y monumentos históricos y cualquier otro bien mueble o inmueble que sean testimonios del pueblo Kuna son patrimonio del mismo. Sus mecanismos de protección y recuperación se establecerán en el estatuto. Aukenbali Anmar wisbardua, sogedi Anmar burba soged sanargus nanaed, immal akalakkarge. Bitos. Anmar soge dake babgan Anmargala sedanido ibiga nuchu birriginedi. Bitos. Dule aku itogete soido wedi, wedi niagadi. Anmar bato itodanido nabe. Ibigal Anmar nuchugi sunmaked. Bitos. Aukine babgan Anmar idu danikid, bipir mai danikid, imar obe mai, be mai di, bitos, wegi malachundua, Anmar dikarba bui nanaed, Anmar neko burgi gudi nanaedi, sogedi we Anmar burbado. We Anmar sogedi oganoged burbado. Anmargi sunmaker gebdo Anmar dulaga. Bitos. Emiskindi we sabgulege balir gebdo. Anmar binsa echundua. Sabgulege soisunna ibigala emisko Anmar mimigan bule wistibe. Ibigala soged babgana sedaniki nuchu birriginedie, nuchu ebu bukua. Nabiri. Nuchu oile dago bise ibiga Diobsa. Ure an mimiganga Anmar odulo buitibe. Agan be soged Anmar abisoria, Anmar abisoria mani nika nabir we imar ansanai. Ala anne yagen dai. Bitos. Imba imbagi amba nuchu neko negu yagi ebulege bukua. Emiskindi bule dattega wagwagala odulodidibe. Ala ibigala wagana sogedi imar baid itos danikid. Imar baid escuelagi imarega solisatibe. O bia televisiongi daisatibe. Agi bur binsado. Degini wale Anmardina ka soisi surdo. De sukudina we igar dumad walagine soilemado wemal Anmar onaskuer gebied. Agala neko bur marse golesi. Nitusa. Gwable dula. Gwable makar sundo gwable. Anmar neko bur marse dibele unni lagua Anmar dula bisuri dula neko burgi gudimala. Gwable. Galu dummaga bukua, dummaked tumma namakale, summakale, ei dumala. Bukua di, gwable do. Anmarse golle naid. We Anmar oganoger gebie. Aimargi arbaer gebie. Bitos, oganoged binsa wagito leged. Arbaed abele. Bitosa. Ajá. Geb Anmar sunmate bardibe daisa. Bukidar mamaida we sogedi, dakargua mamaida daisa. Igar tumad wala enaigine mamado, we Anmar resolución sobsa nanaed. Bitis. Ban neko bur margala we soilenai ba anmar daer gebye. Soido artículo 244gi ma isundo we, que bainonikodo we artículomar daisa. Mado itusa. Las autoridades de cada comunidad profundizarán sobre los aspectos de babigala. Para eso, contarán con talleres de actualización permanente bajo la coordinación y ejecución de Onmake Tumat Namakaya. We anmar sunmainai kini soged. Anmar daed ogar nogedki, anmar burba ogar nogedki. Anmar igar dumagan ogar nogedki ne. Anmarga mado igar dumad wala enai. Bitis. Nekue bur idumalad. Wala soged las autoridades de cada comunidad. Nekue bur sailamar maid. Nekue bur argar gudid. Nekue bur sailamar gudid. Nekue bur igna durgan gudid. Nekue bur sapin dumagan gudid nanaidi. Na enekue bur, enekue bur ogar nomaloye. Anmarga soilemado. Bitus. Bali bali ya. Emiskindi nabir wegid sogedi bulak guagua arba bukua guele. Atogoye, Onmake Tumat Namakaled boye. Anmarga soimado. We igar dumad wala enai. We sogedi, we unnilagua resolución birgambega kakababakus megisadi, anmarga ogar nonado. Neko burmar anmala daega, ba daega. Imake gala. Anmar neko burmar we imake wilupina taisa. Emiskindina, uchumosundo, anmar egitedibe, kuena kansega, ibu nekue burmala, biti nekue burmala, we sogedi mimiganse gorbukua. Igar sokuenga uke. O ebisedkine odur dailenadibe. Ibu nekue burmala, nekue bur guedki. Negu yagindi akarbara, negu yagindi akarbara. Biti nekue burmar dula bukua. En weni, na weni, en argas naid, bato emi anmar kigni ibataled. Daisa. Bato sogedi, bat anmar neido, durguen, iba durguen gakatar napi anmar bat sido, bat a ver bardo, emi we ibagine, biti nekue burmar odulogoe, we igar anmar soinai. Desukudi anmar guable gordo, armir naka, wichuwala, mandiyala naka nekue burmar, anmar igar dumad wala enai anmarga soinaidi, we iba, we inigine, anmar arbaergebo, ogar nogergebo, bitusa. Anmar ama ini ibagar nikad, we soile surbaridu, nigela we inigimbie. Anmar guable, we ibagar naoedi, na nekue bur kanguen nikadkine, imai bukuale guenakan dokus nued, daisa. We sikuas, na bemargala soisundo, bitomar bargua. Anmar bina wichugolo, daisa. Bien, este, pero antes de leer lo que los compañeros allí en el muro comentan o también, este, preguntan o cualquier otro comentario, antes de compartir esto, también quiero destacar lo siguiente sobre, este, las resoluciones están siendo respaldados por la ley fundamental. Nosotros hemos explicado, la ley fundamental establece cuál de los temas fundamentales que tenemos que fortalecer como pueblos. ¿Ve? Nuestra cosmovisión, nuestras tradiciones, valores, principios, nuestro idioma, que se traduce, dice, en el arte. No solamente el arte como tal, por ejemplo, en caso de lo que significa para nosotros un nuchu, pero si no conocen, nosotros solamente vamos a ver como cualquier objeto, pero si uno conoce, sabemos por qué la cultura kunadure valora los nuchus, su significado. Así que todo este elemento que forma parte de la cultura kunadule, este, están recogidas en el estatuto comarcal, digo, en la ley fundamental y en el estatuto comarcal, donde en los primeros artículos que nosotros le leímos, hace un llamado específico a cada comunidad que tiene la gran responsabilidad de, dice, ampliar o profundizar aspectos de pabigala, ¿no? A través de talleres de actualización bajo la coordinación y ejecución de Osmaketumar Namakale. Pero no vayamos solamente a esperar a tres personas para ver si nos viene a organizar. No, la comunidad tiene toda la libertad y la fuerza de desarrollar estos talleres que habla el artículo 214 del Estatuto Comarcal. Aparte de todo, es la responsabilidad, ya sea como dirigentes, de organizar no solamente para el mes de agosto ahora, del mes de la cultura kuna, sino en todo el tiempo que nos asiste esa responsabilidad de seguir desarrollando temas de la cultura, la filosofía y el arte que tienen un significado especial para nosotros. Así que esto con respecto a las normas que recoge y que refuerza las resoluciones que nosotros hemos compartido. Wegibin bina absobuelo, ita. Ajá. Wegine anmargala soidu, daiso, gwenakan anmar dai bukua. Wegi bukua, anmar ito bukua, aukine gwen soge Albertino López, tuma tokus. Pipibe mimi odur dai dibele, anmar daetkine, kangue nikale, anmar Kuna Yala. Ama nikale, ite, pipi odur dai soidu. Soge ina Dioniginia Eugenio López. Como kuna dule practicar en nuestros hogares y tener la autoestima, dice, de ser dule kuna es nuestro deber practicar. Pienso que es así. Ardeobdo, bitusa, anmar soge di kuna dule mimi guetkine, anmar na we oganno bukuarge, bitusa. Ankudi wedina, gwenakan anmaga soi bukua dokus nuetu daisa. Ok, vamos a seguir, anmar naega daisa, wisikuas bemargala odubadi, ibigala anmar Ormaketumar Namakale di soge di we kadnar we soinanai. Bitusa. Ibigala anmar we birga bogusa, we nigine, anmar bar odulosurdo, we imarmar. Bitusa. En birga naskua, anmar saidigar burbukua. Ankudi we ibagan dailechurdo. Emi we birga, amba deginigol anmar doar saidigar bui doar buisur inigene, galumar ati burbuido, mimian galumar ati burbuido. Bitusa. Daisikudi nekua burmar sena, golle nasundo, nekua burmar, bitusa. Anmar gusku soidido, an soidido barguengi, nekue burmar kangue niye, dule war bagua kangue sateye, bitusa. Nekue burmar ba kangue si. Daisikudi tua nekue burmar sega, tua mimigan sega, dula sega gorsi. Nekue burgi. Edumagar nei dai bukua. Tua odurai baloe. Nana, nekue bur dai bukua. Daisa. Daisikudi anmar we itoen naoetkine, an ebin sagua, igi anmar nigi itu dagodi, daisa. Anmar wisbardo, sogedi Kuna Yala nei dulaguale, deginiguale. Anmar boni na iniguene, deginiguale, pukidara, anmar nekue burmar dulaguar buinana. Endake emi, ogobsukungine, noga kope dodo maladi, ubo bukua. Daisa. Arwedo, we ninait, anmar we burba, na oganno nabardo, daisa. Bitusa. Emi akuadubgine, babgan, babse golet, nanse goledi, ubo buimodo, akuadubge. Ipakesar. Bitusa. Weba dan nakue, en wesiki bergu nabardo. Dekudi, nei dulaguar nado, daisa. Deginiguale we bisurbardo. Agal anmar nekue burmar se, bur gornanai, nekue burmar dula, mimigan bukua. Bitusa. Mimigan bane bane be daidi. Be nekue burgi bipir maidi. Anmar mer basur mimmigan daisana gadiñe bia nekue burguedke. Bikisa nekue burguedke. Akar barian began soged nan babu anmar guedke. Neguyage adian daidi. Neguyage. Nekue burguedkindina, an ebinsagua anmar buru bule, iltoed irbali, mimmiganseg orbukual, mimmigange igar uybukuale, anmar ogannoguan ebinsago. Daisukudina we, soibagua anmar resolución absomalada, emiskua igar dummad wala enaigi, na bega soinanaid maidi, anmar ba daergebdo, anmar ba nanaergebdo, bitusa. Dekudi we, napi anmar bemargala soibar surno daisa. Emiskindi. Wegi soibardo daisa. Ajá. Artículo 217, ley, digo, estatuto comarcal. Soido. Toda familia de Kuna Yala cumplirá con las ceremonias de paso de niñas. Para eso, las autoridades locales preverán en su reglamento interno los mecanismos de colaboración de los comuneros para facilitar los costos de esas celebraciones. Anmar nekue burmala, Kuna Yargine bukkidara we igar bato mamadua. Bia mimmi serguar dibele, ega iba daketake. Bitusa, mimmi oged, sogedpa. Mamadua, bitusa. Daisukudina, nan nekue agengine, keg soido, an mimmi ogosuri. Imakechido. Bitusa. Ibigala anmala idugale bur bauchunna wegimala cha. Ibigala anmargi danibar. Anmar burbado. Bitusa. Anmar daedto. Emiskindi anmar burbad, anmar daed, pia bur egangued si. We mimmi sergu noni dibele. We imar soged mimmi obed noni dibele. Anmar kuable tula nekue bura argan oyobuido. Babgan anmargala nei sedanido dio. Kuable, anmar yeitoge. Anmar yeitodo, urua amiedi. Bitusa. Sogedi ka inude. Surbo makega. Anmar yeitodo. Anmar nekue bur odulolear dibele eye, nekue bur dula durguto. Surba amiedi, imar amimaladi, kuable makad. Daisukudina nan bab mimmi we sergu noni dibele, buki pinsasurdo, pia sogedi, an sugar amioe, an bia we imar amioe, toidar pinsasisurdo, ibigala kuable na argan oyobukua, nekue bur guedke argan oyobukua. We birigined anmar daisukudina na oyobuido. Wegi danikid, we bai soged solidaridad. Na argan oyoged muchupu, muchupi anmar argan oyobukua. Bitusa. Pinsabes sale suri. Bitusa. Anmar gangued nido. Bitusa. Emiskindi, we anmarga soinado, we mairgebie anmar nekue burgi. Pia mimmi warguena neguyagine sergu noni dibe imakechege. Bitusa. Idugardi anmar abesurid anga dio meged. Al anmar daedid. Bitusa. An argan oyobi. Dule angi alamainai gosurdo. Eye suli angi soged, an burba dani sokudina unnilagua yogansardo. Bad an wisto ibuansao. We burba anmar ogannoye na soimalad we daedka, anmar daedka. Bitusa. Aukinba, soibardo artículo 218, bai soibardo. Maid emiskogua igar dummad wala enaigi mama ichundo daisa. Ibigala anmar sumainaid, anmar daed ogannogedki we ninaidkine, anmar wisku balirgebe bitusa. Soido, wakayaba anmar absoguela. Las autoridades locales darán una atención especial a los niños no escolarizados, dependiendo de cada caso, programarán una formación alternativa sobre elementos de la historia y la espiritualidad kuna o de orientación hacia el cultivo de la tierra con una metodología apropiada del sistema educativo original, esos aspectos serán establecidos en los reglamentos internos de cada comunidad. We anmar sogmaid, we igar igar dubmad wala, we sogmaidi, anmar ba dabuidibe. Anmar wisi buidibe, anmar wisi, gwable wisi bukwana. Binsa anmar iestasuna. Ibiga igar dubmad wala, gwable neko bur marga mimilesad, abga yala, we gi sudmaibe argo. Anmar gi sudmakega. Anmar gi gabdakega. Anmar sogmogaga naya we nasori. Geb selenonido, ormaked dubmad bula leche. We megichundo Dio biragwa anmar na sa imakoye. We ba anmar naoye, anmar sogedi mimmiganka igar ami bukwa. Mimmiganka igar ui bukwa. Soge mimmigan odurdai bukwa. Anmar gued abeleye, we agala megisdo estatuto comarcal sogedi igar dubmade wala nai. Bitus, ise sogar mardo. Anmar wisbalid, anmar mimmigara bukidar, anmar neko burigine, abala sogedi escuelagin anasudi. Deisukudina, oikudido, os ba, sapur ba sesurbardibe. Uni deisuk oikudido, oidungudagodo. Emidi anmar wisbalid, yer, anmar neko burmar boni niña anabali. Inmar iskana, anmar yaurigine, bipir maidina anabali. Deisukudi an mimmi bipigwa, we boni marsega, achachunnodo. Ibigala anmar neko burmodega, ega, inmar baid nuedi, oyo nasurmoga. Dekudi wegi malad purba uchunna, adina, sogedi, ega oyolegeo, napisega, boniga guchundo. Deisukudi anmar mimmigana, anmar daidagodo, anmar mimmigan oes oes kudinana. Anmar dai bukwa, anmar dai bukwa, anmar kuna yarge. Bitusa. Sipugwa dier, anmar neko burmarigine, bipir mas kunai. Ha? Degini gule anmar sailangan, anmar aga masapinduman, anmar galumala, pasur dai buido. An mimmi soged, we escuelasen ana bui sulidi, igan sawe. Ka igar uileger gebe. Ito edirbaligi ki inmar odurdaile nair gebe. Melle we iskanagi binsaega. Melle we iskana, we inmar iskana se warmakegala. We agala dos artículo magisdo igar dubmad walagi anmar imaker gebe. Sapurba sogedi naskued purba ki anmar odogoe nasulir. Escuelase nasulir. Bitus. We isoile naid escuelase nana bui surmala. Anmar wisto bukidar sogedpa nanangan mimmigan barmi bukwa escuelase. Adi akar bar. Aukine inba inbagine barmi bui suruid. Wemala anmar gi nakule babagar gebe. Wemala anmar ga igar amiar gebe. Nekue bur guedki. Nekue bur guedki. Emiskindina gandana negisbarsundo. Anmar armir naka, wichu wala, mandi yala naka, sogedi. Ibun biti nekue burmala, sogedi, we mimmigan Diob sabukwa. Nekue bur guedkia. Doyar, negu yagin suli, negu yagin, buru, egwa, inigwene, nekue bur guedkine, bule anmar mimmiganga, anmar we igar ami buidibe. Anmar bule mimmigangi binsa buidibe. O binsa an sogedi an sunmai buimala. O binsa sogedi an onmai natae. Negu yagindina a ollodo burba. Deisukudi we ise mai makardo gwanaka. Bitusa. Deisukudi we anmar na ogan noye na soinanado. We ni naid, kiki ni naid, we inmar margine sunmaile nai, nekue bur margi sunmaile nai. Kudele anmar nabir wiskuone binsado. Anmar wis nabir igar amioane binsado. Wenakan, ki binsalege gadaisa. Bito margua. Wese bargua. Ajá. Bien. Nosotros estamos insistiendo de que las resoluciones sobre la Semana de la Cultura, ahora se habla del mes de la cultura, están reforzadas en el estatuto comarcal, en la ley fundamental primero, en la ley, en el estatuto comarcal, en los artículos que estamos compartiendo, que son muy específicos, precisamente donde se procura de motivar a las autoridades locales de que no tenemos que descuidar a nuestra niñez, sobre todo. Hay niños y niñas que no están asistiendo a las escuelas. Y ellos, ¿qué responsabilidad tenemos frente a ellos? Por eso, en el estatuto se llama a las autoridades locales que tiene que organizar talleres de formación o programas de formación alternativa para saber la historia, hablarles de la historia, hablarles de la espiritualidad kuna o desarrollarles pabigala, o también procurar crear mayor interés hacia la producción agrícola, ¿no? Por supuesto, dependiendo de su edad. Esa es la responsabilidad de cada comunidad. Así que esto es un llamado a nuestras comunidades que estamos haciendo y estos artículos han sido aprobados por las 49 comunidades que tienen la responsabilidad de cumplir, hacerla cumplir en cada una de nuestras comunidades. Emide bagibarsundo daisa. Dakargua, bainmabardoa. Artículo 219, estatutogine, igardumad wala enai, sogedi, mabardoa. Los niños escolarizados serán convocados a escuchar los elementos de su propia historia en itogunega. Itogunega. Cada inicio o fin de semana de lecciones escolares. Emiskindi. Anmala nekobur margala igar uinado. Anma soged kwable anmar kunadule gwedkin suto. Kuna yarsuit gwedkine. Sogedi. Anmar mimigan. Kalugi buimalad. Imartu, kalugine durwebga escuelagi buimaladi. Adina nimogar gebie, ega bachikigua, igar uilenai, ibanbe gakatar, ibanbe gakatar ganginie. Babgandanikitke, anmar burbagi, ka uilenai, kudele, nuedie soilebarsundo, itosa. Aukine, sogedi, itoedkin sundo, itoedkin, oniko eta sábado, domingo, adi mimigan imar sana surdae. We sogedi, we korlenai, korlenai, nekwebur imainair gebdo. Bitus. Desikudi nekweburmar, anmar aga soidiguro. Tulebaiki mermalata koye. Bitus. Anmar mimigan boni nikutibe, anmar tulebaiki merata koye, anmala sogedi. Daisa sulir anmar daisa surdo. Anmargi binsa chulir anmargi binsa churdo. Mamado anmarga igar narmakagor imaile chundo. We imailega uilub sulindo, ibigala, saila gwedkine. Nekwebur gwedki, argar gwed, kalumar bukwadi, magan dakergebe, an mimigan ibu abege. Andak an wisirgebe, itusa. An mimis, abege igar wiskue. Emiskindi anmar mimigangi binsa buisuliobi, anmar daido, itusa. Imba gwena. Imba imbagindi nekwebur imai buidibe. Adi dokusto. Entonces, we itoe naoedkine, ni, we ni naoedkine, an itobido, ibu nekwebura sogedi, we mimiganse gor kocha, mimigan ebo dodosa, mimiganga igar amisa, soged, durdakedi, imar ebiskedi, o sapi nuimala, o ua nuimala, ibumala, pule anmar imastibe. Pule anmar imakodibe. Ibdirgwen gakatar napi. We ni naguoechundo kini sogechundo anmar nasisad. We ni an soged bur andaed eburba soged an ogan nogoyo. Bitus, ekudina wedi uoparsundo bitu marbargua. Ajá. Wegi amar wisa absubargua daisa, wisa margwanakan soimama itaisa. Wegi soge, Michael Díaz, saludos, ok, saludos. Wegi soge anai Eugenio López, Inadio Niguinia. Correcto, dice, las resoluciones deben cumplir las comunidades. Es lamentable cuando ponemos la cultura occidental encima de la nuestra. Si no conocemos, es nuestro deber de investigar nuestra verdad. Pienso así. Ardeobdo. Bitus. We igar megmalachundo resolución on maketumagangin nuardibele, nekwebirba daegala, nekwebirmarba imakegala, bitusa. Emiskendi bin sale daeban daide, bitusa. Aha, odi, sailadumaganga, sailadumagan insadodibe. Emiskendige, on maketumad kubardibe egle dagoed. Sailadumad be imasa, be resolución bega imaisad. Anmar egis buida, bitusa. Bule sailadumagan resolución imaisadpa imastibe. Andian egis osurdo nekwebirgoedki. Bule sogedin we resolución anmar surmainaedkinsundua, we itogedgad gignigine Semana de la Cultura, bulean imastibe. Disgudi anmar mansukungine, ambaguowed apinigine, we nekwebirmar sunmakardaeda, sokardaed nekwebirmarsundua, eneki arbalenaed imar imasmaladi, sapur arbalen wisnegakargusad sogmaladi, deisokudina, an edarbodoa, an sailagan, an argargan, an sualibgana, anga sogbukua. Angan sogsunaya, anmarga sogbukua, problemakala, emide gigninagusadki. Anmar sogedi resolución mesis. Mimmiganse gorlego, dulase gorlego, dulaga igar uglego, babigargi sunmaglego, soged odurdaglego. Anmar imasie. Anmar weligbardo, bitusa. Deisokudi mansukungine, anmar informe itodabsunnudo, bitusa. Bule iu nekwebura imastibe, nekwebur. Anmar emiskua barsunmainasurid escuelagi. Escuelamar atisiena bemarga soged. Nabiri. Escuelamar emiskuagoa argabuisulid. Dekudi neg dula, we, amar neg oduloged wenigi. Emiskindi anmar edarbodo nekwebirmar, bule anmarga odulogodibe. Deisokudi mansukungine, an sailamar guskudagoed armirnaka, wichuala mandialanaka, sogedi, iarbasa nasogmala. Anmar edarbodo. Bitus. Aha. Ibiga imaglegargi. Bitus. We anmar sognanaichundo. Imar bukidar nikad anmar mimmigangala sunmakechundo. Bitus. Bokuasulida. Bokuasulida. Dekudi we sikuas napi bemargalan sogbarsundo daisa. We punto daisa. Aha. Sogbardo igar tumadwala enaigi. Artículo 221. Toda comunidad de Kuna Yala ofrecerá desde su onmakenega cada 15 días orientaciones culturales a los docentes que laboren en sus comunidades. Anmar we bemarga wichisumabal itaisa. Emidi anmar unilago ogannonaid, we gigninaid, anmar arbadoedkinsumo. Anmar we burba andaed, an burba ogannogedki anmar sognanaichun, bitusa. An beisoged anmar edarbogi. Ano, emiskindina mimmigan oduragmalad, buisurmalad togdar nekwebirmargi, daisa. Abala nekwebirmargi buinanaed, bukidar mimmigan oduragmalad buinanaed. Adinan abala bukidar nochurmarbalid. Uni bukuad, si wisikuas, wese arbimardibe. Aba burbule Panamagi buimalad emiskuagoa. Aha. Emiskindi, we iban ugutibele, sogedi daglebidi iban begakatargine, mimmigan odurdagmalache gorlebukua gued. Bitus. Mele unilagoa unaegarbi, uayebiegarbi. Imbagwenar gisunmagliar damarmogan nabiri, mimmigan odurakedki. Daisa, wisakar gudimardibele, wise gorlege, agi anmar rumaina, anmar rumainaid, ka igar ugleged, odurdagleged mimmigan, igar sokuenki. Ibigala, wemar an mimmigan bane bane daigimogadi. Bitus, amar odurdaglemogargebe. Deisikudian nekwebur guedkine, sapin toa, sapin dumatibe argar warguen. Galena mayodo, bitus, bitus, argwarge, egedi sunmako, dadibegi ega sunmaglego, ibi orgungi ega sunmaglego, duirengi ega sunmaglego, iban begakatar iban mimmigan oduragmalad, yer itomoguan ebinsa. We nekwebur, we imaidar. Emiskindi gorlesul, gorlesul. Bitus. We anmar abesido. Turgwed. Mado, we igar tumad wala imailegoye. Bitus. We sigwas, wedi anmar napi bemargala soinebala ichundo, abelegedba anmar napi bemarga soisid. Mamaida, unnilagwa we oganno nonikid, oganno naid. Anmar we nigine, unnilagwa ibagan dakegarsundo. Ibagin osun ataisa. We ibagan ogannogedbi anmar arbaegarsundo. Bitusa. We sigwas, wedi napi we punto bemarga soibarsundo. Kumarbargua. Aha. Soge wegi Jean Hakin. Soge anai ansaila ogobsukun machi. Nabirbe soge. Aha. Wegi barsundo napi, no, bukidarma napi. Andi bergusian bi. Aha. We sabar bemarga wetaisa. Emiskinba. Mabardo artículo 228. Igar tumad wala en nai. Anmar bemargala soinanai ditusa. Dice, cada comunidad levantará un listado de sus sitios considerados galu y lugar histórico e informará a onmaketuma namakaled sobre las condiciones en que se encuentran, con el objetivo de ir trazando estrategias de conservación. Wegine anmar neko burmala, anmar nagangwen nida. Anmar sogedi anmar neko bur gimbisundo, dugi anmar gangwen nika, anmar sapurba yer imar nika. Anmar galumar bukwa, anmar diwarmar mamai, abala sogedi bia mugan tatkan aidedanikid, eigar anmar wali bukwa, bitus. Wegi mala dile maileger gebdo, an mimiganga, an dulaga, bitus. Bei soisunna, dake anmar ustu bogora, ustu. Ustu bamar sumakanabi, buturgandigi, buturgandigi ambaguchoge. Anuan itesile bia bur buturgandigi, misu ni naka, aha. Anuan uchur dobe anga soidibe, wegi bagan ambagusie, bule anmar wistibe. Wegi malachundo daisa. Buturgandi, we sogedi, neinugad birrigined, sokwen. Paid biarbali, sogedi, daisa, anmar nikad abudi, neguan, sugandi, neguan bali. Wegi malachundo. An dula sogedi, wisi bukwagua. An dula bisurdo, kwable, neko burmar, kuna yar wisi bukwad. Wegine soged na birrigined galuna somnana. Tur dakegarda. Bitus. Ani ustugi dake sapindumagan megisat. Dake nelekantule ambagu, ambagu nelekantule megis. Olote biligine megis. Sapindumagan anmar megis nana, na. Ailegandigine, olok indi bipileli emi anmar ibada inaid. Sogedi megis. Gardi suidubi olonibigine megis. Inanagine, inabagine, muladubi megis. Bukidar dumagan megis nana. Bitus. Emidega, anegitedibe, bia ustugine nelekantule megistibe. Bia neig sindibe. Ibigara mimigan, kabe wegi sumatibe, wegi dad nelekantule main, wegi neig sidae, aila sidae, igidibe. Mimigan durdakwa. Emiskindi, an mimigan, bia nelekantule megis bebinsar. Auchmu, bei sogo. Na, ibiga birriginedi, ibigala, anmar sapindumagan gisumagan. Bitus. Igardi suidubgine olonibigine bia enei megisa. An wichuli. Gardi suidubgine nana guchit, an wichurdo, ana giminsa disurwai. Aukine, gwenadkan giminsa buisurman mogad, anga soged, wichogai gwenadia, wegine dumad olonibigine megis, we napagi biardibia, we escuela sidkindibe, we igidibe. We anmar soine, ilemake anmar neko burmar, ibumar birrigine nana. Bitus. Anmar neko bur nabir an dula an sogedi, imar wisi gudi gwega an neko bur. Sapurba diopali. Bitus, galumar bu imar wis gwega. We a soimado igar dumad walage daisa. Na neko burmar na ile maimaloye egadega. Bitus. Ke ba, se no dice, no maketuma namakaleche. Age, kwable, bulale daisisundo, bule gangu anmar nika, Guna Yala wegi malachundo. Galu nuegan, bia soged, babagan anmarga sumaina, mura dugidake anmar sumake sukungi, nabiri. Sukun, emiskindi Puerto ina bagiñan ugargebe, taisa. Wegi malachundu. Wegine babgan ambagus. Wegine sogedi babgan soged ulustibe. Ba? Wegi malat onmaked tumad namakaleche. Ile maku itolesundu. Anmar gwable buk, anmar gwable gwagwa, bulale, anmar wisku bukwague. We neimarsundu, bitusa, bukwa, bitusa. Aha. Dake anmar ustubgine dake yandub, sapin dumagan mamar, bitusa. Wedo, we yandub, dub nuga yandub. Duamar mamai. Nele Kantule mai, Oladele Virginia mai. Duan api megis. We dugi omelesa. Tumad André megis arge. Emiskindi nuan, emisa sui duamar nue mamai. Wendi ile gwagabe, ile mas, we ama, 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 ama. Tokusto. Bitusa. Anmar nekwa burmar yoidurguardo. We información. Bitusa. Dekudi we igar tumad wala, agi, anmargala sunmaido, we emi kini naidginsundo, anmar daed, anmar burba, ogar noged burba, anmargi binsasi. Napi soibo napia. Emidega, aha, anmar we, aha, we igar maitina, anmar sue sue begaimasa, bitusa, sue sue animasto gi binsalegega. Anmar resolución we ogar nodo, bitusa. Unnila weni ginbi surye, kini ginbi surye. Gwable birga iban awedgine, we artículomar sogedan bega igar tumad wala soimaidi, anmar badaer gebie. Anmar gi arbaer gebie, anmar dulamar nukkin, anmar mimmigan nukkin, wagan nikkin. Anmaladi na mimmiganga burba ukkodo. Anmaladi mimmigan audurdakodo. Emiskindina anmar unnila wa galu baiganga anmar uinado anmar mimmigan anga audurdakega. Eye, galu baid unni bega audurdako e uno, dos, tres, belado. Beoga audurdakosurdo, suar ebiste dibe, suar wargue, suar warbo, bega soinasurdo. Ogo gwaguen, ogo gwabo, anmar audurdainasurdo. Desukudi an mimmi sogedi akku itodo. Ebiso. Dekudi wakache bege kottasundado. Dekudi weni naid anmargi binsasana, anmar wisatasa, anmargi binsasa, we anmar we birgagi nadele, an wedgi, an itogo, an ebinsado garaka, daisa. Ibigala we bisurbali taisa anmara kini naid, Semana de la Cultura, anmar agi sunmainaidi, ibiga birriginedi, anmar burbaga, anmar birriginedi, daisa. Aukine, anmar gwabin sunmakechundua, anmar sunmainaid, anmar gwabin sunmaked, anmar wiskubalir gebdo, bitusa. Anmar unni binsan abir wegi sunmaidibe. Bia daniki, anmar gwabin. Bia daniki. Ibigala babgan soge, we sogedi, we ustu. Ibiga soge sapi. Ibiga soge ailigandi. Wegi malad be wiskuer gebdo. Anmar wiskuer gebdo, bitusa. Anmar gwabin, anmar sunmakedi. Igisobale, igisobale. An wiskumalar gebdo. Bitusa. Aukine igi narmaile baloe. Narmaketina, anmar na ogwana, na obiñenai. Bitusa. Anmar gayadi bato sobar guskumado. Bat sobar danido. Abgan anmarga metenado. Unni anmar durdasmoga. Bitusa. Anmargi begi durdainasundo. Bia daniki. Ibiga sogedi achuyan soge. Ibigan diob soge. We yo, we wiskuleger gebdo, bitusa. Agala wedi unnilaga gwabin sunmaked narmaketina, wedi bai soged convencional. Bitusa. Wedina soged energan gi arba malad ilemasa, soido weog sunna guye. Gwable gwabinmar degido, bitusa. Gwable. Narmakechiga anmar sunmaido. Emiskindi anmar gwabindi ommodo. Neginiwal ebur badi mado esur maketi. Akadi adi akar gosure. Bitos. Aukinbal enmar bisbali. Narmakedi anmar babgan, anmar babgan narma churgusto. We alfabeto ebunai. Anmar babgan narma chuli. Waimar anmarga narmasa. Abga yala gwabin, abga yala Waimar narmago. Auki bukidara anmar ba bar soidedo. Waiba. Bitos. Anmar barso, anmar ba wag bietbali, anmar bidmodo, bukidar. Daisundo dakedan soge, ipetian soge. Wedi wai zarre soge, bitos. Ipeti. Andad anmu, andad agana, ipeti soisa surgusto. Soisado ibedi. Igar nikagua, ibu obar ibe. Di ibu obar bale. Emiskindi andule gwetki, andule mimi gwetkini, an soisido ipeti, bina ipeti se nagolba. Yer, anmar wilesto, bitosa, Waimar ba anmar imato. Biet anmar, bietki anmar rumani. Biet. Adi dule ogoso, bitosa. Inba inbagine, sogedi akar duado. Adi akar bal, bitosa. Wedi suiti sumele. Dekudi gwable we anmarki dur dakergebdo, bitosa. Dekudi andula biskuergebdo. Desukudina we ninaid sogedi anmar gigni na bemarga soi bukuadi na ogar nogegana soi bu. Muchu muchupi sogedi na ogar no bukua guele neko burmala nuetpando. Aukine muchu muchupi anmar en dake noga gope gisundo, igi noga gope anmar na muchu muchupi na nana bukua. En ogob sukungi obu uyan bei soge. Baigan gardisiki en uboge tanimogat en we itoe nasku, astogi. We itoe naskua kangandigine dodolenai pergusbali. Muchu muchu ba anmar bui, Diopiragua. Bitis. Wegimala noga gopi bisuli anmar sogedi weob gudile, gwenakan anmar yer ganguodo, kannar anmar sunna bukidar imar berguma maid anmar ogar nogodo gwenakan. Bitos. Desukudina anmala nue abeledo, sogedki binsaed, neko burna gumaladki. Sapindumagan neko burmar sedimalad. Sapindumagan neko bur idudimalad. Anmar binsamoga. Ibigalan bemargisimogad sapindumagan neisesinanad. Tua ile makko. Bitos, sikumar mele nasurmodo, ega ile makko. Dekudi anmar mimiangi binsargebe. Anmar dulagi binsargebe. Ito, emidi anmar we ni egas naidki anmar bemargala surma isiguchundo, we abelegoye, we nigi anmar neko burmala, sogedi ogar noged, o dur daked, o dur daked abur birriginedi. Bitos. Ebisked anmar surmaisi, anmar gwabinsig anmar surmaisi, bi anmar gwabin daniki, bitosa, ibiga bagan Diob soge, emide wegim agindi anmar doisi suri, bitosa. Urnilagua, ambo uru ebie, kake, wedi asul, wedi convencional, bitosa. Baisido convencional, bitosa. Arbitrario, sunna baidan bir, bir sabale, bitosa. Dekudi wedi birriginechuto, bitosa. We gwenakan napi bemargala, napi an soi bitos, bitogua. We sikuas, na bemargala napi soi sundo daisa. Anmar weseg awargebe daisa. Bemarga bergua. Bien, antes de terminar, también quiero hacer un resumen de los últimos comentarios o consideraciones que hemos hecho a partir de la ley fundamental, el estatuto comarcal, que solamente refuerza lo que, o las resoluciones son las que refuerzan el estatuto comarcal que establece el esfuerzo que tenemos que hacer como comunidades para enseñar, para aprender sobre diversos conocimientos que posee el pueblo Puna Dured. Tenemos muchos conocimientos que compartir, pero ahora no estamos como compartiendo estos conocimientos. Por ejemplo, una de las cosas que repetimos es las formas de contar en cuna. Ya muchas generaciones nuestras no conocen, no saben. ¿Ve? ¿Cómo se cuenta un coco? ¿Cómo se cuenta una caña? ¿Ve? ¿Cómo se cuenta, por ejemplo, los plantones de plátanos? No lo sabemos. Y eso es una tarea que corresponde a todos. Primero desde el hogar, por supuesto, y la comunidad tiene una gran responsabilidad de seguir ordenando o programando o organizando estas actividades que puedan redundar en beneficio de nuestra población, porque nuestra generación de hoy son los futuros líderes. Son los futuros que van a encargar de la comunidad. Imagínate. Y si no saben contar en cuna, imagínate. Solamente un ejemplo en contar. Debe conocer los elementos básicos de por qué decimos pabigala o nanigala, como dice mi hermano Abadio. ¿Ve? Esto es importante. Así que, una vez más, reiteramos nuestro llamado a nuestra dirigencia de las comunidades. Yo insisto en esta parte. Por supuesto, no quiere decir que descartamos la responsabilidad de los máximos organismos y su dirigencia, en este caso de los dos congresos generales, que también tienen la responsabilidad de coordinar o organizar con nuestras comunidades. Pero las seis personas no pueden organizar tanto con 49 comunidades y diferentes temas. Esto ya es imposible. Por eso, la gran responsabilidad la tienen nuestras comunidades, la población. La población está conformada de diferentes sectores. Están los docentes, que tienen un papel muy importante que cumplir en la comunidad. No solamente centrarlos en las aulas de clase, también tienen responsabilidad en la comunidad. Elemento clave en la comunidad que debe contribuir sobre ello. ¿Ve? Y también los grupos organizados, por ejemplo, los grupos de danza, no solamente centrarlos en la danza, porque hay otros conocimientos que tenemos que promover, que tenemos que impulsar como comunidad, como pueblo. ¿Ve? Así que, y antes de terminar nuestra transmisión, pues quiero agradecer a toda la gente que estuvo en esta transmisión y aquellos que también van a ver posteriormente. Así que esto es importante que reflexionemos. La idea es que reflexionemos. ¿Dónde está nuestra debilidad? ¿Dónde está nuestra fortaleza? Y por supuesto, las amenazas igualmente tenemos que tener presente para tomar correctivos para enfrentar esta situación. Esto es esto. Ajá. Antes de terminar, entonces vamos a leer algunos mensajes si hayan dejado los compañeros que nos han seguido durante la transmisión en la mañana, digo, en la noche de hoy. Dice el amigo Emedio Martínez: "Saludos desde mi hogar, sintonizando". Saludos al amigo Emedio Martínez. Artemio Solís dice: "Tokus, tokus, anmardae". Así es. Bueno, estos son los últimos escritos que acá hemos recibido. Bien, entonces solamente quiero reiterar mi agradecimiento por la atención. Esperamos que nosotros hayamos contribuido a reflexionar sobre el tema que es importante, nuestra fortaleza, o sea, la tarea que tenemos frente a fortalecer la cultura, nuestro idioma, nuestros valores, nuestro principio, la cosmovisión, nuestro idioma, todos los elementos que conforman la cultura Cuna Duba. Así que para la próxima semana traemos otros temas. Esperamos que sea también igualmente interesante e importante para nuestro crecimiento como pueblo. Así que, mis hermanos, quien ha estado durante esta transmisión, muchísimas gracias y entonces nos vemos hasta la próxima semana. Así que adelante y gracias.